Jadi asa marsiu ka kita, so naman natawain ka. Gabi matutudya lahoras di hamubo na suhu pulon nami. Di soni pasatamu. Sikat ni napuratiar muna tuhami pada musik muna. Suhu nami binuat metong sige benon ni atas ni sopo. Nagsalat tong manisay ng pinong takas binoto. Dia malala na dia maunok na dia mahatana jala dia manindot na takas mabo na suhut di nalamar buah-buah. Mulai te marisuku-suku ni amu pandai na malo nami. Kami petakas mamar buah-buah. Amang pandai na malo di pagtikin ng salpu. Nung mangguling ngari sa daaman na huwalong ihami. Jala iman na hulahok kami di bagas manugot ni Arion. Di na nang mabuat kami acara parpuri songon namang karar adat hubartu habatahon. Amang pandai nami di sa kapirho nami do binamang alu-alu kami marado po pandai nami. Kupasahat kami di batir nami dala di tangyang nami tutuhat na di bata. Di nahubat kami ang ululaw nami. Ang giyat ma di pudi-pudian ni damang nahuhulong ihamion. Tiar mahami sudia kapuparan na terluwobi anak do helana do pahupuna. Songonin ang dihami akan amar-hamaranggi. Alania magpade na malo. Kuha por siya ihami do siya do. Alu-alu muna. Marhiti uning-uning amunay. Asa din na mabuat tuan ni godak kami di bagas tikyon. Asa dapos songo padok ni namatuan yang disakap ni roh nami. Asa silam raburu-huruk silam lamay tuba. Dana pendiadang maruntungut di ulang nami sadarion. Saluhut na magurang marlas ni roha. Songo ni mabuwa na uli. Buwa na ringgan uben na upasatay pe. Songo debat tiar nami. Muli ate mamang pade na malo. Olo pelop. Barita panggabihan dobek, jala barita perhorasan dapet buah ni Rajay. Tohomat tong diari nong salpu, di namang guling ari, ima damang sisari matuon. Asa dohonon nami matong songon sikap ni napurat tiaron. Di saluhut na pinopar ni damang sisari matuon, tiar matong dalat tujulu, tiar matong dalat tujay, di nalaw si bulusan muna. Asa tudulok kamu dapotan japalan na loma, tuturuak kamu dapotan ni bual tiyo. Maraku dibek kamu songo ring di situ suara iman na tinopan ni pamaritatay. Asaloman ni dana matongot si palas rohani akay nat sorry pada. Asa dapat masongon silup-silupan ni namatua. Asa tanon ni tigaling gamay atong tubuan ni tibaw karo. Mangomo marihamu atong pertiga-tiga horas ng siulatano. Matutu. Songgot may siburuk, songgot may tupea-pea. Horas mahamu sa luhut na suhut. Songo ni hami pademuna sinarea. Matutu. Gajang may atong tiang ni rumaw, gajang amat tiang ni sopo. Ngagajang be murni damang si sari matuo. Ugajang amma pinoparna sa luhut na kanaposo. Matutu. Asa masolo sa matubortian ni tigaras. Leleng mahita sa luhut na bangolo. Totong matong didong ati Tuhan. Jala horas-horas. Matutu. So nami tikyop pe sa matuhamu dinalaw mabuat buhagor tak muna. Moliate. Mulai mamang pandai na malo. Asa MS tabatua perlingguman ni Siboro. Debatado si lihat tua di hami sudia kapoparan ni damangon. Ang giat kami di namang ulaw-ulaw non salut na kami di parorot. Atong alu-aluhang majamang tu di bata ama anak do tu di porbadia. Gabi mang gabi. Mau lihat emang dia matang itu hatta di bata dia jari mahami. Laos alu-aluhang marong padok ni nama tua sapatis bulung sihala. Lumak doang go bulung diopu-opu. Nunga asirohani di bata di hami yang giat makorasya kasahla di dopu. Alu-aluhang majo tu para nopu nami si pitu ama. Asarap jongjok kami di Solo mangulon-ulon nami di bagas tikyoban amang ban. Gabi mang gabi. Las patuluhari mamang alu-alu nami patis bulung sihala lumak lubong diopu asirohani di bata nunga asirohani di makorasi salah diopung nami. Las do ma patuluhalihon asa mangalu-alu jo hami tua mataraja inata soribada na dua-dua ni huta pamareta lorong sada dua tolopat. Iya hami margas tumorang nang napajulugugo papudiuhum. Neng mabuat ulaw kami ati adong nama julu kami nange nasida na tutuan huta para dato manuturi kami alu-aluhon jo amang tua ka amat nama tua. Gabi horas mang gabi. Mulai ate mah songoni ma alu-alu nami bolodong akan hurang lubi hurang niya kaparsahito may di hami saluna atong bay magudang mula-mula mga sabar mula gabi bermula horas ulon nami bay mamang bay. Las
sa bottom matugod ang soba sa marsoba hami tutuhat na ni bata jalaw pasangapan ya kana tuto nami bay naman gudang sobay. Ya, berlihat kita duluan. Berlihat duluan. Ya. Berlihat duluan. Bodoh di hutan buru, bodoh di hutan buru. Ya. Lihat tuh, lihat tuh. Ya, tapi tababidak, tababidak. Tababidak. Ya. Torso menang macam, torso. Tababidak, tababidak. Iya, sampai duluan nih, sampai duluan nih. Jadi ya samar siu ka kita, sono manotawainkan. Kata sonida, amang pada nama lo. Gabi amang. Adorasa doris ador si pora-pora inak ka nama dua. Horas sami salud na ka nama marang ita lumoy bona suhut. Saluhut na mahami sa rumah dua daw makara nama loroha. Baik maju bang dia tu siho amang padam nama lo. Gabi Baik maju musik na buhama sa meresap turoha te baik pas ini. Iya.
Iya. Iya, marsisuga sini marsisuga. Iya, marsisuga siya Nasaroha. Olo. Iya, langsung dibalas. Arobe mabata mo hibas. Iya. Sa mga ka. Oras. Kuhirala ngasih pelbe acara tay inaro suhut langsung dibalos kan roba patakan ale at buhado perong natinggal ada orang sesatu baru tarong na pahira-hira masih kok berai teh jangan beda sa buwan dok kita jam 5 selesai na baru jam 4 lebih bagus teh jadi maksud tu dos maruhata belum dihita saya rasa manok kita saluna pinasaan maju tikyo tu hamu buru nami hela nami. Tadi goreng mah di luluan sa rumah tua. Mau lihat mah dihamu saluna raja ni hula nami na mga detik di hami aka pamurumuna. Mau lihat mah di pagkasatikyon
Roma kami. Yamuak parmusin nami. Olo, olo. Neng Roma kami. Dapat to naman. Ulo-ulo nami. Asa ang giat di neng Roma kami magpotok ulo-ulo nami asa sahat lang yang niya kaulo-ulo nami on. Tuhami ka pamuron na. Asa ang giat tu kajang na umurni kami salun na kapamuron na. Matutu. Na pasarian nami. Dua ka tikin ng ro. Ala ni parmusin nami. Gabi, gabi. Roma kami na dapat kaulo-ulo nami. Para sa patong pa. Mano-pano pa kaulo-ulo nami on. Kami badamang ma musik o partusi. Iya, oma acara di boru. Sudah ma boru di dalam bunga coba. Sudah ma boru, boru. Bere, bere. Aron pa si doktor muna mang boro. Ati adong ka na tadi. Ulahi hamu. Nah, beka muna. Aron pa na tadi doko kamu. Neng benon dakiat benon namihiad dos ngono ni namo ati naro. Daw. Yang gua kasih benon do. Dangan ni balgana. Oh loh, dang sudah pulung inna. Ban. Dang pala gudak kami sarat salat do hamin eh. Wala tema di Tuhan. Wala tema di Tuhan.
Docorongon. Alana bodo pe hita di sinyon. Marpungo imana mga dopi bakken itulang nami. Lihat dope tahay pason. Bohita di sinyon marhay pason mga dopa-dopi bakken itulangon. Jala madok molate dope hami tu hula-hula nami. Dilihat kamu dope di hami kesempatan boru muna do bere ibe bere muna madok hata sepata kata. Jadi di hamuak ka hula-hula nami. Tung songoni peparo nami, songoni dokon na tua-tua, dan sudah pulungin na, suadang sudah dia. Dan sudah kami membanuhum ay saudara nami sudah dia. Tung songoni pero kami sopan nami holan tanga 10 jari-jari pada pas 10 si majujung. Batu songoni pe kami romar soba. Uli marohamuna, buti masyak kami. Boru, buti ma. Mulai ate ka ito, mulai ate ka. Pita mamusik na siya na nito ko. Amang par musik. Gabi na tulak. Kami neng manopa hula-hula nami ma. Boloboy do bek kamuna. Aduh kari. Aduh ito. Nang arbab. Nah partusima boloboy Bolo. mo to bak kamu to si Talasari. Gabi na tulak, gabi. Nahopar tu siya si Talasari, tiba may ito ba? May ito kuwan, mulai ate may ito. Bet, labot ko naman.
Nung dupito, si donom mo. Roha nami. Bulaw, akaleku, si Botoroha doa. Wala ko berek kamu gilisa nakin. Berarti adong masasati na roha ko. Jadi mula ti makka ito, di pasata mo do sa si palas roha ni hami katulang mo. Bulu hami katulang mo, akabere do di hamo kaburu nami, do hila nami. Nakabalos sa ami ba? Saya martang yang mahami tutuhat tadi batas sikat ninong penasa munaon saya maripagad na mapacari mo tuwa namang huda. Aka pahupo nami bere nami sa magudang nay. Dapo rokat na sa dapo rokap. Dapo karijo na sa puno karijo. Pinita ninong penasa munaon nung magudang ko jalo hami. Doon ma akanaboru ito hela bere ibe bere. So padok ni na matuay asa bago na marhanto madiaga di rubiat. Horas mahami katulang mo na majalo. Maripagad na madiha mo na mga liyan. So ni madohonon nami sikat ninang pinasa muna. Alani di sa kapiruhan nami do amang baru boleh tukulan tangan nami pen no kupoh kami tu amo. Dalam ditang yang nami do tuhat tadi bata. Asa dapo sa padon ni na metua tinabaho si dular riang-riang di tabu-tabu asirohan itu hatta. Saya salut na mahamu di pasu-pasu. Di pasu-pasu di perkarejuan di pangaratuan di hauma di balian. Dapat akapacarian pabagana lomak. So ni mapangidon nabi kang baru. Atur mang baru ku beris nada. Abang pada nama lo. Berangkat kita sudah tarapot na kaburu taon. Dahil maju ba musik na alawas do pehami di pasu-pasu. Dan maju siya ni musik na si burung bawa si ba naman ba. Ba naman ba. Siya naman. Sana. Tortor suhu 2 Ima Ino partido Opu Malaysia Opu Mangitara Opu Maruhur Marhudani Selamat dua kidoli si Persaidan Doon mga sabay si Nagasi di dapat yang asing muda Doon ang magbay-bayang Pinay Si Kaligus Manuhot na Pinali Ino partido si Situama Bante Lupan Nahor
sinaga suku dapat yang suti huta seperti do puisi bitu ama hahadoli pada dupa nahor do akidoli dua ringo dari mengabat rada tubungna bonanionan boru bere ibebere tangara dia kamu Songonima kalang boru lului rokat itu dinyang kimon bododak pedong anak mulului dah repak manga lului ta asa tahun depan mulion merasa horat dah kabereda belas majoro hamu kalang boru lay itu hela boru sudi mahamu tung songoni penak kilas ni rohanami mada putok kamu dalam itang yang nami doi tuari namang ihu sita betu hama dihamu pasu-pasu songoni mapadon nami kalang boru buah hira-hira au libi rohamu moliate bolotung uli rohamu kamu sojo percabaran ijoso jabar bo kamu Idia kahelan istemorang buan le. Idia pa Gabriel, si Nenggolan, si buka mo Japarin son, nopat. Buan susoro paksa. Oke. Nama jo Japar dihamu apala bona suhu sudi. Paula tumbejo. Nama di pinopar ni do pengopat jo maksudi. Dah? Besok. Doma, saya mata baik buru ni puma joma kia tembang nai sepen nomba bagi dah. Buru ni puma joma nyoma panahui bagi-bagi amun dah termasuk aka buru nama tua nakin. Nah, ate dos maru hatta dah. Tapa saya ma buru ni puma joma berbagi amun nak kamang buru nah. Jalo. Tapa saya ma muse bere ibe bere ni puma joma sudi. Nah, itu. Dah, dengan digulang kicabar bolo hurang hamurun si jama meja dak. Kalai dah suatu hasahata tapatakas ma saya caron masuk ma tortor acara suhu dua. Ima pinopar ni dopung opu Malaysia opu Mangitara. Satu peparan ni dopung opu Marur, satu peparan ni dopung Tua Malela, satu peparan ni dopung Simar Hutali, Angkidoli Simar Saitan, Hahadoli Tua Suhut, Badang Pinem, Dongasa Badan Sinaga Siunuta Padang Asu Nihuta. Laos mangihu mahang kinami pepar ni dopui suhu ni huta mana yang bonana mangihu mapapar ni dopui pade luban nahor tua ringo dori mangabat raja itu bungna boru bere ibe bere asa mangare di hama mo kababa tua bapa udah opung duli opung boru atau ngomong pade nama lo mengadeng jabe ulaon tortor suhu nami asa tinahu mual tio bina itu panuhatan bae mas tio-tio las kapota matua sahatan. Jadi si anom mahita manomonomu akabapat tak nengro ujo kabapa nami odot bapak tua nami bapak udah nami opung nami bere bebere baik maju godang dalan ya bang senoda Roma mau kabapa tua iya joko kita Horas bapak Roma mau kabapa tua iya boru bere bebere
Ning udah katong to babat to. Ora. Ora. Iya. Bero pa ni sa babat to. Kana borong tao ni babat to. Ora. Iya. Paruaho pa ni sa paruaho. Pajolo kita, isa siya. Pajolo kita baba, pajolo. Pajolo ka na baba. Iya. Dari 10 naman. Iya. Oras. Terus. Jadi horas madia tutu di amu pona hasuhuton. Di son nung arohami. Songon dongat tubuh na poparno putuan situmorang. Boru bere ibebere suang-songani ang gidoli. Padang pinem nang dong amarpadan. Sinaga sutni huta do padangan sutni huta boru bere. Terus Bapak, terus. Udah salah-salah doang keburuk tahun. Dung saat kami di pogon nalamanon aparas doli. Gabe. Adong do hata ni nama tua madok marurap ma paringin mardakan ng jawi-jawi. Horas matot di maningin tupahan no pungmula jadi. Matutu. Alani bonasut nami. Gabe. Melohami dang pola binamanuk ko nate. Adong do hata ni nama tua dok asa tahu ni sila pardekan ni parparopo. Nunga pa binoto, paulo sa binoto. Alay nunga takas na borongin na Maria Raja Hita. Lima di partuat ni amat tanah hawlong yon. Jadi alani tung pesongoni di parjojong nami hami sude papara no puta tua situmorang boru bere nang ibe bere nang songoni dong marpadan sinaga suni huta padangat sinuna suni huta las maraw macalo haronami. Matutu. Alani adong doy berekam ni sot uning-uning nawi patubamu. Gabe. Alani sabita kami jogod dang nami te. Gabe. Dapat to. Nama lo nami. Baik majo amang godong mula-mula jala dapat temat tu godang soba. Iya. Mari ate matutu ya munamalan nami. Gabi. Adong do hatan nama tu nama dok niwop mata no liat binay may tuping kapasu. Asa naing johamin ang mangiliat asa sude mahita rabot Si. pasu-pasu. Dapat to namang. Langsung disimpan ko jalo hami na mga te. Boy. Boy. Anon tahaliangi si Diop ahon. Dapat to mana? Dapat to. Ya.
kamu isi itu. Dua alak kamu, dua alak. Salah kamu isi, salah naik. Atur jo pasodak. Oke. Mau lihat mau pasatami itu kamu. Jalaon persyajaran harga mau dihitate. Kembali saya hudok perikutarida do panisaon dan di bulan di mana. Lasrohan nami di paromu mas etorop pamu. Alani dohonon naima pinitan inang pinasa munay song sikat ni. Idahan di pergosi manang peparuning-uningan. Lasir roh nami. Alani ak kababatua bapa udah opung duli opung boru ak kaburu bere. Wala kami itu dihitakan orang barang itu hari namang ihut. Bangiduan nami lam tusada na marohatta. Lam turita na marohatta dia keulaon. Laos kami pe persyajarah mana binay munon. Si rajin-rajin naman kami du pesta ba. Alani panisok bereng rajin mana gabe rame hamu. Alani sikat inang pinasa mo na yak kababatua bapa udah opung duli opung boru. Na boru itu lae bere. Las rohan nami dohono masong opadok ni nama tua. Asa bagok mana makalton ya gak dirubian. Horas mahami macalo pangurupion na pinasa mo na marlipagada madihamu na mga lean. Songoni ma dohono nami yak kababatua bapa udah simonang-monang mahata nami. Boleh tunga doang kabel gani rohamu pihok kamu tang amun itu hami di sima hita marpalosan. Gabi. Songoni ma pagidon nami. Amang pati na malo. Boloon musik spesializo ba dah kababa nami naroman da fotok kami. Atur Josian ibaga jobat. Berangkat kita sudi. Do masa padat.
Jadi asa Totong do dok kono malate tu hamu buat nasi huton nang jalo kami tabar. Siang dia matuari na mangiut lam sada marwatta tujulan narion. Tarlu mobi ma di hamu paparan ni opu para sianon. Asal sada rohamu na de tarlu mobi itu panisa. Jadi songon na iberkami sa dario tung takas sada rohamu paparan ni abang nataholong yon. Asal songon hatatin na matua manok-konok kung gajang yang ni sopo gajang amat yang ni rumah nungga gajang umur ni natuan hawalongon gajang amma umur mo na nang puaso jadi si doti ma boha para si dodi sautik ipatakas babaw na nahudok nakin bolo dihatay po para niyo puta si Pituama ati pedong tondong ta siya jumato gudo siya sidikalang siya dia boleh hatay si Pituama nong najinalo na idoy dahil bagi-bagi na bapada unang ano pa kurang ina olo do memang sono na lani mana do soro aunin na ano nang tapisa-pisay adok siya luwa portibiyos na rin japar na bapada mula ati bagi-bagi hamu manong kuda mula ati ma jadi mo lutong arong pendon na siya jumatugu bagi hamu no da ruan na pabaw na nang tadahan per jumatugu non olo ngani be baba ini daong ding jado di mana ya kan sonon rodo keluarga niyo contoh mang ipakabaron hape hurang marsyatusan olo ay mana niya posisi suni huta dong mahang nagurao japar na basi dang ilian ang buti ate jadi kata bat orang belok jelas dah ate ma ada orang suasatan hubang ido kami dia kaburu ni sok kita bagi hamu bertugas sa musodak ito dah ada orang suasatan mengarah di hama tulang nami pamubus rajai marga silitong arah di hama mo tulang boleh ate matok pa din na malo Gabi ma'am. asa Sa tinahumol tabi jo idok kon udaon ba jok op no jabar itu paparan op puban na yonan na aduh all pa jawuni patahon inna sonod pa pada sa tikos dunia ni nang gibitarmaran no na nakikudokon bulu huguarin na studio nakin opo Malaysia opo Makitara Raja Nabu opo Jinapi Bonanionan opo Niangan opo Raca opo Mangarosak Tuan Malela opo Gursubungan opo Maruhan Arayan Martinilopu Tuan Malela satu sibar dutali iso batong Jakarta bapak berarti doon Jabar ni Bonanionan ison orang ini baru na tersedah kita sikuran jauh hamat oke Jabar ni Bonanionan bagi yang kita inada mulai ate ngabe bapak atong pa din na malo asa pinahumuel tiyo binay tupanuhata bedamang studio na po tutuhasatan noding tulang ngabe tulang sa tabi raja nang namang ajari hami ati tulang da asa buinyan baga ano parroni ra tulang ini luas da tulang mahami mamit na gudang da tulang hupugun niya lama dungi makatahitan na tulang da alay mardelas yan maihutok kamu siya na doon mardelas da oke amang pa din na malo jongjok kita sudah jongjok kita unarong bercerita jo jongjok nek tugu hami jo tulang namion Gabi amang, gabi. butongan niya laman nami bayan amang bayan ya Horas magelang horas. Bisa buat bisa. Bisa buat. Horas magelang bisa buat bisa. Bisa buat bisa. Horas.
Jadi mau lihat tema di itu hatta, mau lihat tema di punguatta di bagas atekyon. Duluan na sa Rimatua, Matutu. ison rodo hami tulang muna silitonga. Rap dohot bonanyari silitonga, dohot hula-hula na marhamaranggi silitonga. Matutu. Ima di parsima sari matuaon ni berenami apala di tikyon. Amang guru, Gabe tulang. bubuak kami do parbuepir. Gabe. Dalam nami mandapotok kamu marisihon silijuang dohot sangkar asa dohon nama suhatani tua-tua asa pilmai napoki bahul-bahul pasalongan firma tok udah selalu na pinopor nilai namion luju-luju manang akapas samotan Matutu tulang. asa lomak main nasi dijuang lomak soni babawan horas ma pinopor nilai berenamion na ditinggal di huta songoninang di pangaratuan totong ma dapotan akka pas samotan Matutu tulang. asa tu sangker main naporik tulubang masa tua sinur matong na pinahamu gabe na ni ulamuna mangaw mo partiga horas pardalad-dalan mangaw mo manang partiga-tiga Matutu tulang. songonima hata ni parbuepir nakhuwa kami maddapotok kamu amang moro nami sito marang songonima jo parjulu patujulu ni atas kami tulang muna silito nga boto ya Gabe tulang. Laspit na tulang mamusik na. Asa di pasaar gue pir hujalo hami tulang. Do rudang parmusik nami ala neng pasahaton parbuepir mahami tu raja ni amang moro nami sito morang di son bae ma naho Gabi amang, gabi. Ya.
doho akasi hobarra jalan nunga takasu pasahat tami tuhamuna bonanya suhuton namang boru nami tarlumumima tu pinoperi berenami na sari matuaon. Jadi tabani amang boru Olah tulang. perhitian nami lama dapat tok kamu hobar tuhata nami nakin tiki napasahaton sabuk ni berenamion nunga martonga alaman berenamion marhitei sahaton nami ma aka ulus panggabi Gabi. tu pinopere berenamion apala di bagasat tikyon amang boru asa masih pauneoneak kita non molotong na arong na urang lubi Gabi tulang. butuh kami takas opat anak ni berenamion Maju apa? Siap kanan si nomor 2 maju. Aro tulang namion ning pasato pariyetian di pasu-pasu. Asaro kami mga anak ba. Bay musik na siya naman. Iya. Iya. Itu obat marah-maranggi iya, Bapak Oh, masih siap kangen. kangen. Berarti si nomor 2 Rodson. si Si pinoper nilai ku si nomor 2 tu somma Tidak si nomor 2 Isat. si nomor 3 sok kamu parbutur aja Perbutur aja Rodson. si nomor Sokoni memang boru. Gabe tulang gabe. Jadi
Iboto ni berenami dua. Iboto ni dango 200. Pinopar nama. Pinopar na 200. Si Manulang doho si Purba. Baik mah parang musik doa potong mak. Jadi songoni. Satu tuh bersinabul nabi baca na obar tuh sih. Jadi songoni mamang boru. Gabe Ulos na woi tarpasahat tami siat tulang silitonga. Gabe. Jadi asal mengalakah kita musee hobar tu pangidon nami nakin alas ada harroat dohami tulang doh bonani ari. Olo. Hula-hula na marang-maranggen non isodor waparakusan dulu sanggul. Sian bonani ari mak. Jadi hobar tu ria raja nabudari Olo tulang. di bawahnya Amang Boru dua ma si pasahaton nami Olo. dulu hamu mengatur. Gabe tulang. Jadi Saya kau na bang, dapat siya ni. Terus sama tulang. Jadi songonima Amang Boru ulos siak kami tulang doh bonani ari yang gosian hula-hula na marang-maranggen non ala rodo ang gikusyat si borboron dulu Gabe, sanggul imana man nama katahon ate. Gabe tulang. Jadi asa sikop las ni rohata sikop akan nauli akan adenggan na kufasahat tami marhite uros nagajak itu rabu asa dono nama surat na tua-tua asa balgay na batu ni rumah balga batu ni sopo lunga gawe bere nami nasari matuon ungkap ya ma dia mau kapino parna kana poso Matutu. asa pinati ko kujur nati topi ni tapian di sudena pino perni bere nami untuk tu dia mengalaka tu si mana dapotan akka parsaulian Matutu asa soli nati no gutu bote atau di rodang di bulan lelek mai ta mangulu sama tu panggawe bang itu parhorasan totong ma di ramoti Tuhan Matutu. jadi doh toku pasama tuang dia hula-hula na maranggi hatama Sekali mana sudah dia hula-hula na marangki sudah. Tiga lah ko pikiran lah ko. Ibarat nak kan hula na marangki. Sian layon do sudah. Sono ditulang. Sono ditulang. Artinya nakin bungadilian si Manulang be izin. Molo petung adong 3 buru muna wala pami. Tara di pangulian hatau kau ma. Contoh na rohami sinito nga pangulian ni songono ni namu. Artinya na maranggi 3 pe boy. Ikaw matulang. Ah, jadi sonon. Ala sono tahu lah hamil tari. Olo Ini tulang. Maria Raja. Olo tulang. Jadi happy akan diuloson abang baru. Olo. Atur hamu mak. Sepoto hampir adalah tu. Siap pangulian ni si dotehe. Siap puris tu mora perberadan. Perberadan. Ini perberadan. Peparanda. Nang ro. Olo. So masuk pa pupangwari. Jadi bolo biasa na ulaw songonon. Terwakili anak saya darot so. Terus ngirohamu. Doa parumen. Berketiga tinoda. Terwakili baru saya Robson. Hela. Jadi diamu permusik naik. Beliau kami udah suatu perburuan nami. Pada mana hobar tusi.
jalani pos dorohan nami. Hai pitu siya kula-ula muna martam yang mahami. Tempat tadi bata asang giat. Baga udah tahun boleh saya memuka sa turun nasai. So na terharu roh aku memereng. Iba tok kuna ina apa peranda. Dang ro suk pinopar. Dijalani pos barohan nami di si. Dang natari. Dang boleh adu semuna Oh, jo. pala si alusan nih. Boleh adu semuna dang boy. Oh, lepas Ah itu lah. terharu. Ido na. Alamani ibo tok kido leti. Angko pala berekihan na diso. Oh, Sa halak. Oh, lo Ilu tulak. tujak kulay. Jadi hira na mga pehon ulos nung dijalong na kanongani sorpi i nung ima gati di barek. Oh, lo tulak, lo tulak. Jadi sa ima ulos ang buris pas tahun namin tuha mo na. Gabi tulak gabi. Asa pagkadyang barita gabi, gadyang barita oras. Di sudi pinopar ni ima lain namin on. Tu oras na mamu sa luna. Diyan pepeng sa harong batua. Jadi sa kanila ko ni nagtutuwa para konokku. Asa mapol tak mabulan bitar mata ni hari. Di burian nilai kon. Setuma baru nama macari. Do anak nagabiraja nagabiboy pangaduan. Matutu. Asa dia maay di border. Gadyang ay di sumur. Sudi pinopar nilai kon. Sudi masih gadyang umur dala sa taro pinopar. Matutu. Go di ba? Ang Ngabe tulak. Masih ko. Raja nami. Dohor masuk kepadok ni nama dua. Satu masih marlasuna di atas kita dua. Sikat jangna kamu muna. Jala sa mamutuna sa rumah dua. Asa dong pangalapan ni yang kapasuk-pasuk. Raja nami. Nung alas surha nami. Sudi yang kanong pinasak mo ni dohar buibir nakin. Do emena merlundu. Dohot. Rudak. Sudi. Dohor na imas sa kepadok ni nama dua. Asa bagok ni marhal tumadi agak dirubian. Holas mami yang kapapara mo tulak na madyalo. Ipas mahamo kapung na mga liyan. So, kami raja nami. Akada tulang. Horidoy ho di doton hata do singoton. Nabudar hita na Maria Raja tulang siko di alamat do aledor sa tapatupay. Los sa jorohay marsopa marado kamu tulang. So ni matulang ka. oras. Jadi unang saya mula kula tulang aw kan saya huwasari do halakon unang sala dia dati. Nakita hesian bonaniari nakilubo silito nga tulang ate. Moro no tulak silito kasi buka hopong doa mo. Alay bonaniari na pasat tabi tulang da. Sian hula-hula na marang-marang kinakin silito nga tulang ate. Nga siap pakaluar segala narong natunggugo. Amang pade naman lo. Kami jo debataho pasang pami tulang namion. Ban maju siya ni mang gudang subay ba naman ka? Grabe ama. Ya, sudah, sudah.
kasih tulang daun nak silet tulang. Oma kupasuhut manang iur tu bona pamupus ngani tulang ate. Baru sopa nak itu bola lakon nak namar hamarang kiro tulang ate. Bona niari sopa. Bukan musuh sopa ni bona niari dia. Sopa si songono matu bona niari. Songo di pihak kerajaan namin na buter pasatami songo juhut na susa dia ilas maromba katulang. Pinita ni tangyang nila kada tulang ang giya mani amar miya suya kapo para motor na mangihut. Mate to. Jalo pasatami do tulang di siya istio paso buwas niya katulang do natulang raja nami. Molo petung hurang so buwas mo tulang martangyang mahuta betuha mariham yang kapacarian. Asa boy tuari na ringgan nakaulam na ringgan boy sa ngapa mo tulang benon nami. At ang hasahatan ni na pasatami raja nami. Do siu-siu namin nakin dohon ang masangop pa do ni na matua. Asa ador haduka makatulang tong do may hotel lubus armadua mahamutulang. Jala sa matuna pa ring pahopu. Dinaw pasatami bago na marhato madiaga di rubian horas na mutulang na majalo. Ipas mahami kapo para mo na mga leyan. Mate to. So ngoni madohon namin raja nami hasahatan ni nakupasatami na susuday mo dati matulang. Sabi jala horas. Jadi tapasiko maratulang ate. Lo unang 2 hari itu ay. Unang 2 hari. Jadi ulaw non na tuda tulang pamubus mate silitong ate. Lo. Stok itu lang dah. Kupar tu pakatayota. Hudok yara nong salpu. Narasin ini tu berek kupar berjambi. Songod dia adat sifat apa nami tu hamu, jala songod dia adat sifat apa muna tu kami. Lasro aku hututuri do berekku tersegut tu si. Alai sonari ala hobar tulus nurhata na bodari molo pe di alaman dia do pihak kami tang nama kurangi sangat nami alai nama nukum manaik tuhamu si pasah hatu monaon dia doon Mula te matulang. Jadi bena sahurok nak ituturi hamu kami na parjulo niya na tersubiasa na tulang jalo hoda tulang majo buka hopung dungi pasatami di batiar dungi pasatami do piso-piso. Tasoni do biasa na tulang. Ipe na pajulu kami tuturi tulang. ya sonari patujulo dia mau Dangon do bena pasaton nami. Molo Jalo sa majo ondo. piso-piso tulang. oh mole ate ma Iya. pangiduak tu hamu Oh, lo. tulogi tu hamu berekku Parol. pinoparwi bapak mon kudok ko tuhon atur sada ngapiga hamuna oh pak tulu hamuna bapak udah muna nah huadopi termasuk ma parsi berborun alage biasinggo ho bereng pangudah hono muna saunari dohot na di si berborun parjulo ni anak kipasaha to muna do baun ulos no pasaha tu babu dia do baun ulos no pasaha tamu tu apa baun ulos pun ani pasaha tamu dia sonari nala sadado ukahopuk tu habi do baun ulos Mula te matulang. Jadi apa sih mana mundur coba mundur. Nakipe hurok bodo terau pa jolo-jolo nakin pangido maju pukau kuliah kay makuci. Dungi hubet kami balon niulus. Nyon. Dungi beron naim mamuse di betir nami. Rasoni do tulang. Alam bola tung jubole penak siap pona nari alo niulus ilang sekuliah kami. HP sementara tu pamupus alau ngados rohat dari saya di alaman sonari baliron nami. Jadi hurok tulang. Dos maroha masih jara-jara tulaku jalo hau maju kucini manak sebuka hopung pasatai buka hopung. Dungi mardela nono alok niulos. Dungi mardela nakana pinuka manak piso-piso gorna. oh mau lihat Parang mak limang ilo tulang. lek kamu mak kucing ya Iya, buka so. Katong tulang. Ini makucina tulang. Ay buhama. jadi mau lihat mak nunggu hubung Halo. kabe hubung nai pasat tamu mak Iya. Tuturi jo tulang taringok balok niulus. Iya. Oke tulang. mau lihat mak Jabe. Alas surhab tulang. nggak ngalas bero aku Ini dia pertuba duk paraha. Pertuba.
ala nang sikop acara siya kami. Hatan na dito madokon ibaligin na matiyo iparapat panatapan. Paham masih tiyo-tiyo pada umado hata-hata. Dapat to namang dapat to. Oke, PT Tagora hula-hula si Manudlang. Kita hula-hula marga manulang na siya tebing na siya medan dohot dong at tubo nami na adong dison suang-sungani ng doho boro nami raudur mahita sira jauluan dong at tubo nami na adong dison Gabi tulang gabi. Asa hutugu kami. Hula-hula nami umar po gunya lama bahban masih ni mang gudang dola ni mang pan. Iya, bisa kita buat bisa. Baru kembali ke depan perjalanan. Dan
Jadi songoni ma dihamuna amang boro nami. Bison adong do hubuh kami dihuti akan tulangmu. Gabi tulang gabi. Ima si jagaron na marisihon eme na marludu. Asang gia matong marludu dihamu akas si jamaon di tangan. Marludu ma dihamu dihagabion nang dihasangapon. Lasongoni nang silijuang. Asal lumak main na silijuang lumak ala binabuan. Horas mahamu na tinggal di huta, song-songan man ang natinggal di mga ratuan. Matutu. Asa tusangkar men na pori tulubang masatua. Asa horas mapardala-dala mangomo ng akka pertiga-tiga. Matutu. Ipur magudang madihamu na akka na may pepeng saro matua, ma akka na law matua. Matutu. Jadi itong songoni be nungay, akka mang boro, dalan ni parbuipir na buhay terpasa tami na nihutin akka na tulang mudang na makulit tami. Asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luho na, luju-luju, dalan niya kapangumohan. Matutu tulang. Jadi songon ima akamang boro, songon hatani parbuipir na buhay tarpasat tami. Alay siyan na tahatay, songot taban niya katang yang nami. Gabi tulang. Adong do ulos panggabi, nanayin si pasaton nami, tu aka bere nami. Mula ate tulang. Kuroda tulang mati, si tulang. Jadi konsep na tarsongon na mahulala. Di pinopor ni amang boron, opat bawa onom boru sahali masuk ma. Maju sa. Sejo kata. Ang boru nami dison. Gabi tulang. Dison roro kami pasahaton ulos panggabi tuha muna aka bere nami, lain nami. Asang gia ma. Dia kadalan itang yang nami mamita mamasok mata nomor 2 di bata. Asang gia gajang barita gabi. Gajang barita horas sibigyon nami. Siyan hamuna aka bere nami, lain nami sa luho na. Asa songon na nilo na tua-tua madohonon nami. Asa ador haluk kami na tanggo iho ni lobu, talipasa tanggo iho ni horobo. Pepeng sa rumatua mahamu, bato kutuk bobu, saha ma tunamar nini, saha tunamar nono. Matutu tulang. Amang permusik, Gabi amang. nang pasaton ulos mahami tu parkelengon nami, beda mang manaho partusi. Jadi tahu duti mamu se. Gabi. Saya mau tu bahopu panggoaran. Maju para siat. Saya mau tu bahopu sian anak. Sian anak maju. Sinaki. Bison adong ulus huwak kami sian opungmu, manang nasya tulangmu. Asa siya ta sitonong men na batu na gurang sa petua. Iburum may mana magurang. Saha tu nasa rumah tua. Matutu. Jadi song nima ulala amang permusin namin. Kadamang nahu partusi. Taruti makamang boro. Gabi tulang. Jadi di tong masong sinaking, dia mang boro namion na Martino dohon. Opat, berarti tulo na ima. Tok sinaki pa. Partusi.
Sebetulnya Jadi sahab mamuse tu iboto ni amang boru namyo. iboto na bo, iboto ni bapak tabu. Dua naik, dua. Jod, jod. Dua. Apa sih? Ay, jadi sungonido amang boru ni pamuron namyo. Dihamuna perseut manang nadongat tubuna. Huida hami dihalujaw muna na biga-biga aryon. Mulai do kumarujung do amang boru namyo. Dang seu ulaw non anggoson na sinautom muna amang. Jalong matuk ketakas huida hami. Dihalujaw muna mulai siya namamuka saat tu namangujung yan non. Dilo roha ikon pasaton nami ma. Seda ulus Tuhan muna. Dos maruhat teh. Ison nahualap buru manulang. Idetong ida sa ulo dua liho na ho sonjo. Ibitulah marga manulang mangalian di kuno sondo hitain na. Jadi songonido diho amang bro. Dison adong do ulus nungaing hupatupahami. Songon ulus parsau mo dinalaw maniroy ulaw non. Mulai siya na mamuka sa ito na mangujungan nun. Napos norohan nami patureom mo ulaw ni amang boruhon sa ito na mangujungan nun. Asa songon na nido ni na matua dohonon nami. Asa ador has may na ador si pora-pora. 17 taon. Torhas mahamu jala torhis. Sau ma na sinaka ni roha. Amang promosi nami. Baca amang napartusi. Masih betul lah. Songon ni majo amang boru na boy tarpasahat tami. Songon dalan ni tangyang nami. Tuhamu barkel lengon nami. Ya betul lah. Namin di bagas tikyon hatani na matua ilo na madok na huingot kami. Dang sudah inna pulung sejari sakok balia. Dang sudah uhum benom martulang adik pesi benom ni tangas sa dia. Isa kapiruhan nami Tuhan tulang. Neng rohami pasatos soba nami tuloy bataho pasang apami hamu tulang nami. Atur maju barisan tidak tulang. Songon ni mapangidon nami raja nami. Mau lihat he. Berangkat merisot pasatos soba mangihu jabar mangihu doa studio dah. Sudah kita berangkat. Abang pada nama lo. Gaberesa nami. Asa husok pahami de batahu pasang apami yang kasih matuan nami upay namang gudang na naupartusi. Gudang sopay ba namang. Ito ta sopa ulolat. Sopa raja di ulolat. Sopa ikaw itu kita. Sai pato duro haki ale Jesus haki golong do
padang muda Moro mau jalani jalan pocotro haki dokua buto gube oh surgo ibu se sai solo tu silang bi Yesus ingananku muarna mabambisi imai numoku silang di Tuhan ki ima pujioku Pai masogo sata Iende honoku Naro padang di bolong di ima Tuhan Yesus Jadi asa roh pasatu di bemaniar tulang asa tekas Tabijo. Ola, tabijo. Ala huwereng biak nyonongay horang pas dangi. Molo hami akatitil nilay non na manongay. Geleng na do hami. Alay adong dobi na tua-tua mangulu sa lingkungan. dana. Hido na tua-tua mangulu dobi. Iya iya. Pas tulang dah. Hido. Nah, pasama. Jadi soni matulang na butar pasa ni Beremon. Di somma sudi. Di somma de batiar. Di somma sudi raja nami. Jalong nga marhusip baru akka Beremon na may natuguguna. Yang nama mugo na sida nangat dohami marhusip. Tungon nama tuguguna tung las maruham tulang. Tung sonop pinaterpasa ni de batiar ni akka Beremi. Ami madokon. Bago na marhanto dia agak dirubian. Horas mamu tulang nama jalo. Kipas mahami na mga liat. So ni madok nami raja nami muli ate ma. Torso mas torso. Ada di hutan tulang tapar japar kamu itu dua tulang dah. Oh iya do. Bukan kamu tulun aja. Alana rekas di toro hitana budari tulang. Mau lihat Unang gabisyan lang na gudak. Mau lihat disungkul-sungkul ni Rajay. Unang gabisyan lang na gudak. Setawi di hamuna tua-tua namin na hudabot kami di son. Molo tung adong song na terleba otik dang nalupa kami ke raja nami. Natu Na ni huta. tua-tua ni huta. Natu. Na tua-tua ni huta. Oke. Moda te tulang. Nahoras behita sudi. Unang sang amurukyak kalak itu hita te. Ung abe tulang. Nga. Bu itu hasa hatar raja nami. Jadi songod dia nama musia uduk na. Tu hasa hatar nama. Ini nama. Ini nama. Jadi di hamu amang permusik nami.
Gabi amang. Ala nung nga si Paul Hami dia ka na marhula-hula baru masih gabian. Asa tinahuin na mual tiyo binatu panuhatan. Baik damang masih tiyo-tiyo las pado mo manang tuha sa hatan. Horas! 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 Tikion sa madu bona tulang nami Raja Marga Purba. Nadi tomu-tomu kamu behami, Roma kami mengaliat hirana macala kamu, disima basa tamu kami, boras firman Gabe horas. bernama lutu. So dia kira-kira mang boras Gabi horas tulang. So ni mah? Iya. Oke, jalan main musik na ya mang boras. Nama lo nami loro hula-hula nami. Bona tulang nami. Asabay jo. Goda sobay na ho partusi. Dapat to nama. Jadi moro kami, ima hula-hula bona tulang di parsarimaduon ni orang tua ton. Gabi tulang. Las jalani amang baru iberek koro penguruh kami akan tulang bona tulangmu di buah kami do harwepir manang getih ni emena berludu ima nalau ma boras pirihamu sapir rakatot dimu akamang baru. Jadi sian sadani rohanami do las rohanami AGP na marlungun ni roha do hita di dikyon ba las marohamu sesuai parronami. Dohono kumasong padu na batu amang baru firma boki baru baru perselongan firma tong todimu akka pinopar ni amang baru nami on luju-luju matong dalan ni pasamota. Kudu tu si maraja ni amang baru. Gabi tulang. Ala ison hami punguro nakaningan nakahami na marabarangi ima namang yutod day nangon di papungu hami do songon gatini emena marludu. Jadi sotik kupasa do tuh atau magatini emena marludu. Jadi songon ima di papungu hami do bang boru ima gatini emena marludu munang bereng otik nai. Sadani rohan ami ma bereng asalas roham. Molo betung otik idang pala pujion gudang dang pala sihatan. Ba molo tu sirap pe benomu saya cimai molo tu gula pe amang baru saya tonggi mai lau patu bomo. Guru tu si marajane amang baru na budari makata tai do ita. Dipoguni alamam munon di marapang na marjualon. Na budari tahatai do imasun sian hami bona tulangmu lima ma gatini pasu-pasu neng pasaton nami. Abu satu si tamang baru Dosro tulang. Nang jolo iya malatok kami jo boras bermuna tulang. oh Jadi songon ima diamu na tulang. songonom mata bay namang baru. Gabi. Ipak tapakti mapartikyanon
Dua ma ibek kami nalo hepehan ni pasu-pasu nasian kami bona tulangmu. Na tulunai hamu makan. Jadi na barjolo si dohonon nami tino perni na boru nami na hinamma tubuh ni boru purbai. Narong dison. Usi masih ada. Ima si hepehan nami. Tulang. Jadi maka tayo may tamang boru. Gabi. Na boru do amang boru pinoper ni boru purba na hinan na boru nami. Dison di bawah kami do songon na mga ilumu ima ulos si toro rabu ima marhiti pasu-pasu sen hami hula-hula wona tulang marga purba. Jadi las marohamu dohono kuma songo padung nama tua pilo-pilo madungdung ma pilo-pilo marisagar. Saya matong setikyon di hamu nalungun saya Roma akan jagar. Matutu. Jadi para musik anak baru rohamu tuson asile tu kami sehali dulu jalo musik nate. Oke. Para musik baik musik na sai solhot tu silang mi. Baik namang baik. Ini apa Gabriel, silakan. Pak Gabriel, rosa. Pada nak kena coach. So. Satu. Penting isu ini. Jadi otik na emang baru bak kami otik ya teh. Olo tulang. Ati arong dohono bakang tu bereton. Ngabe warong Dua musik karejo dah. Nang Gabriel dot. Itu siapa isir teh Sinopita. Dua musik karejo. Terus sama tulang. Jadi mulai ate ma dituata, mulai ate ma di parpunguata apalagi ba di pas di tikyon. Na burari amang baru tari luduaw. Olo tulang. Tuturi mahami nemo. Barani duaw mandokos si dokonoki aliruko kamu na tulang mo purba. Jadi lah silanya mang baru. Olo Apalagi tulang. ma tu akka pinopar ni na baru namin hinan pinopar ni baru purbay orang tua niya mang baru na bardolo mo tingon. Molo betung hurang malo marang na pugus-pugus akka tulang mo no purbay. Tongdo na bardong at tu purba ni sanado purba ni sono. Olo tulang. Sila ni ma. Apalagi ma di hamu pinopar niya mang boron hujulun ni ari. Molo tungadong na boru mo dia lah marga purba. Tetak do bawamu na dong tulang mo na purba. Ima pangiru aku tomba. Gabi. Olo. Alana siya dong songo babak kope. Sisi tulang ni nama teh hidin nalesat tawi dah. Oh, Kodang betul. namar sibak kita. Jadi leselnya mang boru. Hata kido hono kuri hata ni bona tulang mai. Beritihon no rakang namion na tulang monon. Jadi molotung adong pakurangin ka mang boru. Unak palawaro hamu si burabagar ro yata namida. Olo tulang. Saya sarunga tu hamu songo namang boru namion. Sigat jang umur. Iro, apalagi sak kami bona tulangmu. Jelas selani makamang baru. Mulai beri kamu be songon dang pala sadia hami akka tulangmu. Buha be non. Musim ahasonare musim mersuan-suanan. Musim durian tulang. Musim holo. Dari buka mau durian ni. Ya tu si hamura be. Lasalia makamang baru hujulan narion. Oh, betul. Sadaru hamura. Molo jolma di kono orang tua na dibudi na do berengon. Dah. Molo ngatataron na karajan yang baru namion manang na bere namion. Sadaru hamu. Unang gaberong na hurang bagak. Apalagi mahami tulang gatinu tulang muna catoba. Sadaru hamu makamang baru. Gabi. Elek nami. Samang baru. Turun Roma mo. Bersiap kamu sudah kita berangkat. Oke. Mang pada nama lo. Asa husong pahami di batau pasang apami na tuwa nami opong nami opay namang gundang sobay basya di ba naman. Yeah. Hey.
Jadi songon ima tulang nabu terpasa tami marhite sobana sosadiai marhite karingis do suara. Raja namidang na magkulik tami itong hidupin na matarupa pahami. Bolo magkulik palilingan ang lango madia kapo paramonia kada tulang apong duli. Dahot ais tiyo-tiyo dalan ni pangidon nami asa sobon yan uas ni tulang onin narohan nami. Iya betul. Bolo petong soris sa mutulang dapotan na urong ima bagi-bagi hamu ang kapong duli. Abang boru hatang namin mulai ate mak. Butuh sa hatat tuling. Na parang boru. Raja ima mabita tulang ba? Jadi mulai ate mak. Nama lo Gabi rin alanong sipul acara namin siyan bona tulang. Dinahu multio binay tubang watan. Baik damang maju si tuo. Las padu matong tuha sahatan. Mulai sabot. Jadi kita nasa punguan di bagasnya Pak Martua mata patupon. Di bagasnya Pak Martua mata patupa. Nyon minum atau dok juto mau lihat. Jadi tikyosa matu hula-hula ni na Martino do Honda no nate. Ima nakit di siburian dohot sinadeyak mula silito nga nakin nga masuk. Berarti masuk masonari siburian marsuara majo hula-hula namin siburian. Opong namin. Amang pade na malo. Gabi amang. Asa hujo hami opong namion. Upogo ni amalan nami. Anelas di sima hujalo hami harbu pirtulak. Gabi, amang Olo, buru. dah tulang dah. Dungian nombak katay maita taringo dia kan narik mangkoti musik. Gabi, Baik mang, baik. Dapat top mesin ni musik. Masuk buliat di dulu. Itu. Jong kita sini. Iya. Kajaro maron udah datang. Iya. Iya. Las di sopan non. Tajalo. Boras bir. Nabinoan ni hula-ulat ta si Burian. Dohot hula-ulat ta si Nadia. Masuk mau lang. Jalo to. Itu ba? Kesal. Iya. Iya. Jalo mak. Pasatan itu meja. Boras. Terus sematulah. Mula at madiha mo mang buru nami. Nung saat kami di pugo ni alamamuna na martuan na marsangapon. Dala ni perhatian namin nung saat kami saat di pugo ni alamamunon. Huwag kami do sa ngombor spir. Songod dia pinahitututin at tulang muna manang nasima tuwa muna. Uli maruha muna. Gabi Hata tulang. ni nabetua idodoron namin tuha mo mang buru. Pirma bokki baul-baul pasalongan.
Pirma to dini hamuna sudi perkelingon namin. Marga si tumorang. Jomu madi hamak kadala ni pangomoan. Matutu. So ni mahatan ni boras pir. Kupasat tami tu raja ni wang guru. Gabi tulak. Hatao na para si doli kupasat tami tu hamu. Sa tabi ma di hita nadiyak songon ni madohot di paparan ng putas karajana beato nasa rotate. Mo asa firma poki bahul mapasalongan. Bakarin na mga hutot tutu. Say firma to dini hamuna sa luna. Say dumuk matong dalan ni panamautan. Matutu tulak. Atong songon ni kupasa maturamang. Molo taringot di Akaboras Bir, si Sadhata Maita. Jadi si taban nami sotik terlumo bima diamang baru nami, nakin siadus nirohatta. Ia molo perhatian di pasu-pasu di hitan amaria raja 5 ma. Alai torok doh ami akka uduran ni margana diak suang-suang inang popara ni opisi raja nabaton buru bere doh ti beber. Gabi. Molo penakin tungso sadia nahu papunguhami sikka ni waras pirsia dus ni rohata ba las marohamuna dang nama kulit kami hidup na buhuwek kami ba moloi sidohon nami balas rohamuna macakon ni. Jadi pas tayo partikian tu buru. Sada tameta oke ma. Tikyo si burian. Gabi majalah horas songonod peti supasat tami akadalan ni parhitian di pasupasi tu hamba mengguru nami. Gabi. Ala adong duri papunguhami manang buru nami di son. Songon gat di boras pir. Pasat kami jutu buru nami ak emang buru teh. Gabi tulak. Di hamu abang buru nami. Ala dong dori pa pungamu ak kaman ng buru dak kay to. Dito hanya hataw kamu songon hatan di boras pir ta. Surata. Jadi mo dati maritiungata tarlebo bima di hamuna balabona suhut di son songon naman norobi hula-hulata raja itu kasi matupang di bagas pason. Adong otik sosadia di papunguhami sian hula-hulata tarlebo bima di kita dia kermak pariba do dia ngimuna di bagas atikion sikap ni parbuepir otik sosadia nabo di papunguhami di bagas pason. Saya tua matotong nama nabai pasu-pasuna. Matutu. Jadi saat kami Langsung mak. Jalo kamu borui John. Borui jalo kamu. Pasat tamu tu meja dah. Oke. Tahu duti matulak. Salima kamu latih opi amin. Memang guru songon boras pir no pasat kami uli maruhamuna teh. Gabi tulak. Jadi belum taringon yang kepenasa munan non. Salima kamu latih opi amin di tulang dah. Udi tidak tulang bahasa di tulang. Akahatan eding kemaju pasat kami tu kamu hapar gilingon nami teh. Oh, songon pete supasat kami jolo songon dalan di perhitian di pasu-pasu tu hamuna. Donon nabi dak kahatan eding gatu makadalan di pasu-pasu. Molo mamiring rupa siya jolo do. Alay molo mamiring di pangala homar sugot siya pudi do. Pangidon nami tu hamuna. Asa dawot di hamuna kahata pasu-pasu na binang ula-ula muna. Berengon nami mahamuna kapinopor namang guru nami siya pudi. Molo denggak kamu dapat pas-pas do. Asaran ni betul do nami balit tang mapagabi tu madalas sa taluan. Ari muna gabi tu memang burot. Molo denggak kamu marsiko duluan. Matutu. Songoni masih do nami. Gabi tulak. Gabi. Ada go natahata na budari diri raja. Oh, lo tulak. Dala ni parhiti pasu-pasu tu hamuna. Molo na dua hami papasato nak memang buru. Molo ate tulak pia kodo tulak. Molo na patul tulu hamu mamamiak ko nate. Gabi. Songonom madirohan namin yan. Di tubuh ni boru nami. Boru siburian. Tubuh ni boru siburian. Doho po nami. Pilih. Ise. Nggak malu nami. Malu pihal malu adoho. Alam mga pihon. Pasipasa mahami tu boru nami yon. Naksurok nga di boto. Bahay namang. Bahay namang bahay. Songon imang boru dalan ni perito pasu-pasu pasat tabi las marama uli maramu nate. Gabi tulak. Aso pasat tabi tulong at tumuda sa kalapar boru. Mula ate tulak. Hamuna markan ariak pasat tabi. Di bagas atikyon lao pasahat
pasu-pasu kami, merhiti tanyang namin tutuhan. Adong ibak kami. Uluson 5, sesuai doon itu rohat tadi. Ida tulang. Alani akamang boru. Gabi. Lumubi madiamang boru nungan semua persinebel di son, mangido kami. Asa hupasa tami perhitian ni tanyang nami. Pasahat to pasu-pasui. Pergulu saya ada matulek ko neonate. Baju bapak. Napala salah ka? Tak salah itulah. Dua Oh, bapak pihak kamu tulang. Iya. Namang iutus itu yang nakon nama. Anak kon ni bapak sudi. Persanggoma sudi yang anak. Ala. Tadamang do, adong kete nami. Kebetulan adong isi nungat tubuk ko nakaning. Ibo tayo mana di? Si Raja ni Abato ni. Oh. Padamang. Arong dengan tubuh mu tu sih tulang. Dengan tubuh nami pero di sisi hak memang. Si Malang adong. Kan betul kan. Baik, dapat to siya ni. Ya. Namin na parjodo dang sudah pulung saja di sakop palia. Dang sudat uhum benom maropong atik pesi benom di tangan sa dia. Neng rojo kami tudang pasangapok kamu merhite soba nami. Las marham tulang. Ay taksonom man yan alaro na parburut ta. Ada tabaan mabersat kataksonom. Marberis mamang ka ba? Marberis mahita. Jadi ada orang so marberis. Beres tulu pe bodo. Buat dua bodo. Unang say salah-salah masuk ano tulang da. O manakin jolo na puratiar namin tu hula-hula marga siburian. O majo nakin na puratiar namin tu hula-hula namin marga sinadiak. Isa do. Oh, huri pun yang tusok ya di bay. Jelas mar. Raja nami. Amang pati na malo. Gabi amang gabi. Bajo musin na si tapitola ijo bajo ba. Asa gateng ate. Gateng jo ba siya ni ba sudi kita berangkat. Iya, untuk kita sendiri.
tulang na butar pasahatan. Bulak bulung di bodi remek bulung balia rohawi pasaton nautik. Las maroham tulang atik pesi benonitang namin na susadia. Muli atin maraja namin. Jadi Saha sulumen na saha tuburtian iti karas. Nunga saha tulaw non, di patupahamu na tarlubo mapasang apok kami at kaulaw-ulaw na. Saha mamu na gabi, dala saha manang tupakwa. Matutu. Atong ang baru na basa, ala nong sikop buha. Tuha sahatan marate. Tuha sahatan mamang. Jadi ada orang suatu sahatan, anon duk saya marhasahatan. Pinasa maturajan ni dong asahutan teh. Lama ku besok marsipang kita mau lihat mak. Isi mama minta tulang. Marohang baru. Kami mah. Amang pade na malo. Gabi amang. Sa pinahu mo alkiyo pinay tu panuhata bedamang studio pa do mo tuwa sahatan. Jadi dia kahorong ni hula-hula nami ano petau du dia karaja nami pangkoraan. Sonari marsipang anong majohita. Pinasama tu ketua umum nami. Pasoda. Asa rabang hidup kita di Jabudi, Pak Desi, si Lubang Kaul. Nah, hula-hula nami, rajai Silitonga, tulang nami, si Manulang, suang sungoni tutu sude akaraja, hula-hula naso boyhut di dokok kami, suang sungoni madihita sa luhut, hula-hula donga tubuh, nang sungoni akan tua-tua sude donga sahuta. Jadi di son, hujahok kami masongo jujur ngoluni, na dua tahun namion, ima opu parasian, doli situmorang. Ia opung namion, marguarma opu halomoan. Opu halomoano marpinopar matulu halak. Na perjulong may opu koder na mangalak boru ni rajai boru manulang. Dohot boru purba. Na padua humay opu romses na mangalap boru silitonga. Na patuluhom may opu budiman na mangalap boru purba. Ia bapa namion tubuh ni boru silitonga ima opu romses itu morang. Ia tubuh ni opu romses on marpino perma opat ma anak onom maboru. Ia anak si Parjolo manang siakangan. Ima amanami nata adopon napostang di Jolota di bagas sadarion. Ima na mangalap boru ni rajai, boru ni raja si Manulang, sian si Borboron lubat toruan. Ia si nomor 2 mengalap boru ni rajai, boru si Burian. Ia si nomor 3 na mengalap boru ni rajai, boru nadeak. Ia si nomor 4 na mengalap boru ni rajai, boru silitonga. Ia molo boruna ima boru siakangan na marhamulian ma tu si Manulang, rajai si Manulang. Ia si nomor 2 marhamulia ma tu anak ni amang boru nami, rajai purba. Tubuh ma amanamion di tanggal 31 bulan 5 tahun 1145 dalam marhasohotan ma amanamion tuboru ni rajai si Manulang
sian si borboron. Jala di basaw-basaw tuhat tama di natua-tua namion opa mabawa onom boru. Ia anak siak kangan mengalak boru ni rajai boru harahap sian gunung tua. Napadua hon mai di basa-basa hot Tuhan madi di nasida tolu anak dua boru. Ia anak si pedua na mengalak boru ni rajai boru Tanjung sian huta lobu hole. Jala di basa-basa hot Tuhan do di nasida dua anak sada boru. Ia si nomor tolu na mengalak boru ni rajai boru huta soit sian siatar. Jala di basa-basa hot Tuhan do di nasida sada anak tolu boru. Ia anak si payopat na mengalak boru ni rajai si manulang sia dolo sanggul. Jala di basa-basa hot Tuhan do di nasida sada anak sada boru. Ia boru sia kangan na marhamulian matu anak ni amang boru nami marga lubang gaul sian polung parsingguran. Jala di basa-basa hot Tuhan do di nasida sada anak opak boru. Alai iboto namion nunga parjolo madapoto Tuhanna. Ia boru si nomor dua marhamulia motu anak niamang boru nami hutapea sian tarutung. Jala di basa-basa hot Tuhan di nasida sada anak sada boru. Ia boru si nomor turu marhamulian mod tu anak niamang boru nami hutagaul sian lagu boti. Jala di basa-basa hot Tuhan do di nasida sada boru. Ia boru si nomor opat berhamulia metu anak ni amang boru nami nainggolan sian nainggolan samosir. Alai lain namion dohot iboto namion nunga perjolo di alat Tuhan. Jala di basa-basa hot Tuhan do di nasida sada anak sada boru. Ya iboto nami si palima na marhamuliom mon tu anak niya mang boru nami pasaribu. Di basa-basa hot Tuhan do di sian luban gijang. Jala di basa-basa hot Tuhan do tu dan di nasida sada anak dua boru. Ia sinomoronom dang dopea marhasohotan. Amanamion nunga leleng di bagasan persahiton. Jalan nunga bolak-balik ibu kami tu rumah sakit. Sakak nami jajala sakapta asabu idion dan sehat. Alai dang sakap tenasaut sakat di Tuhan ido. Sahab matutu di tanggal 10-4 sia 25 jam sia. Dialak Tuhan ma amanamion iman data adop-adop di bekas sadarion. Jadi pinoparnya manamion opak ma anak parumain opat boru onom helalima. Pahopusian anak 14, pahopusia boru 10 tolu. Punguma sudah pinopar ni damangon, anak parumain boru hela pahopu berjumlah ma 46 halak. Jadi dihamu dia ka amat taraja dohot inatta soribada. Naliat nalolo. Siala namangido tangyang mahami tuhamura raja nami naliat nalolo asa buat hamu hami di bagasan tangyang terlumobi iboto nami dope nasomar sohotan dope suang songoni mainang molotung pe adong utang manang singir ni damang dai nataholongion hami radedo paturehon
Jadi songoni ma jujur ning nguluni amanamion mau lihat ma di Tuhata. Mangajari kami, anak hubere nga rami ate. Las dorohan kami di si, idorohak punya bulutung siap pang iduan. Luas samu mau pita kami gudang dalamu, parjolo man nung masuk rombongan ni Harahap, masuk mau sa rombongan ni Tanjung, masuk rombongan ni Hutasoit, masuk siap puda si Manulang. Alin na masuki mo las di si mahujalo, kami huti-huti mo, wai rai tulang. Gabi jala horas majal gabi, soni ma. Lasi mandol lihat ta habisi makata hita pada dato soni ma. Ale parjolo maharap baru taju soni ma tabayan persaturan. Jadi jalo mamang. Jalo amaro Apa din na malo? Asa utubuhan yang kasih matuan namin yun, bay masya niya ma, musina.
nasi do dah. Berarti Allah sarupa ber baru mendelengin nanti. Sarupa orang nasib kita. Jadi bawa benon. Ya sabi mana sini namang ulun. Ya rasoni dah tulang ate. Te mau lihat tema di Tuhan tadi pertikyanon. Gabi. Boy mardalan ulaon persarimatuaon ni abang boru nabi tisot. Iya. Perjolo dohonon nami saluhutna moliate tomata nomor 2 di bata. Di haroro nami abang boru. Adat na pinuk kadeh. Moloroi bamaradat madapoton dia keparadaton. Di jauh-jauh adong do buah-buana ima marhiteho dia ka si palas roha manang nahuti tian. Jadi di haroro nabi son hula-hula na poso. Hula-hula nak majaimu na mahami di son. Marbuah-buah naro martinggal hata na mulak. Di haroro nami hubak kami do nak buah-buah nang satami. Boras spiriton di. Pirpoki baul pasaloman. Pirmaton di muna saluhuna. O para namang baru nami. Suang-suang ni mamusu saluhuna. Nama jalo tong-tong ma pas-pasuan ni Tuhan. Matutu. Urut tu si di papungu do dison sikak ni boras pir. Kupatu pahami do marhitihon na tinopan pamaritat. Otik susedia si titik si kopamay golang-golang parahut na. Otik susedia. Paso-paso mende pertama segudang ma dia ka pinasuna. Matutu lang. Jadi dohoton songoni maju hatata di kita harap naknya teh. Ada doh rombongan marang-marang gitu tong do pasatot tahatat tong. Wadi kita marang ge sarbone harap. Burta. Sadahata tapasa majo adopet tong makata ita dia ka. Oh lo. Tajung. Iya. Hulala mulu na pasahaton perbuwe birdo sisa ada mahita hata mahita para siduli. Gabi. Sonari Utasoid. pinasatu kutasoi. Karingo harbupir. Jadi sian hame hula-hula na po sa margaw ta soit dan songon hatani parbi pirnak ngani betong masih sada hatame. Mulai ada tulang. Masuk matu siap budan si manulang. Ditaringo hatani harbupir tulang. Gabi jala horas. Hatani dahahang ma hatata. Songoni ma dos ni rohanami. Marga si manulang hula-hula ni parburut tahun. Si sadahata may dahahak. Mula te. Melihat beraja nami. Tadutima. Iba na margoar ulus ser pangano si patupon nami. Gabi. Parhition ni paradatonon. Asa barhite tangyang tasaluna napasat tonon. Ya lusi tuhatay dapat masuk-pasu na sida. So parpiak ni ulus ser bangate. Lo tulang. Molo ulos pasaton nami pigaro tayo mang buru. 5 tulang. 5. Molo na pasti na 2 upasatami ma tiapiahana tuela Gabi. nami do buru nami. Maju. Baru mano tu popu nami. Songoni na Maju musuh. Mahopo masuk. jadi na tulunay boha, bohamu do habib kemana kamu na do. Los matulang kayo yang aku tulang. Gabi cala horas. Oke, betul. Ulos si torok rabu. Molo masa parada tesonon tapatupa do ulos. Artina di si alatat tadoo. Carat tamon martangia. Keporsiado hitarung de batatong. Asa mariteo parada tomunon. Taruli pasu-pasu hamu saluna. Si dohoron nami di ulos na pinatupan nami. Asa tibo dolo martibak. Hatubuan ni si marhora-hora. Mamasu-masu mambat di batana di Banua Gijang. Saruma tua mau saluna. Luhut mamu jala satu nama mora. Bain nama lo. Baik nama baik. Oh lo sekali mata baik. Baik. Oh lo. Bain nama lo. Ulos pun jatuh. Iya.
sulu tutu tubatan ni garas torodang di bulan. Upasata ni ulus toro rabo. Tong mahamu saat panggil parhorasan jalur tong ma tiramoti tuan. Semua ni mata ulus upasatami tu tajong. Baik ma. Dan jadi songon itu tutu horas majalah gabe matutu akup nina horas. Bison Roma hami tutu hula-hula na poso sian marga tajung. Ola tulak. Ima dinalaw pasahaton ulos herbang tu yanakon nami. Nadingkat tahatay don amang buru ulo ulos na dibuat nami 5 lebar ma. Ola tulak. 2 mi nalaw si ulosonon nami natulunay ala amang buru ma nagabe manot tuhon di hasahatan na. Persomoni mo lola. Ulos si kajang rabu muloon lae ito do tuberen iba do sude namarhamaranggi. Kolap perhiti ado tutuhata bardengkan basay namang ulo si daging gon alay ang namang ulo si todi tuhata dewata do. Asatit ko batu ni rumah henong batu ni sopo nunga saha betu tu amang buron si gajang umur tuga bede tu tumorana ma tuktong hamu akan oposo ima tutu naik pasahaton nami ma ulos pasak kamu bermusik nami. Mulai tema tutu, saat tutu ulos di kajang rabu. Asa sahat solu saat dibutian ni 3 ras. Nunga saat betutu di pasahat kami tu amuna ulos. Nagijak sitorok rabu. Asa saat mahita tuna horas-horas jalat tubang gawia butima. Ima tutu. Sonari. Saat matuhuta soy. Jadi malihat matutu. Dipartikinon saat matuhami bulu-bulu na po. Gabi tulak. Jadi abang buruh. Songon ulos lagi pasaton nami pikir teh yang buru. 5 tulak. Melihat emang buru. Jadi saya ada monto lain nami bapak di siapa? Maju. Baru na padua musi itu bere nami musi. Olo. Ini siapa? Na tulu nae, hamu mga tulu nami buru. Gabi tulak. Roma Johnson. Itu si Juli naro sana Juli. Jadi oh ya, kalau tu bere di sorpe mah. Jadi ima tutu kamu leku ibu toko lae itu dipertikinon ima nong jumulo dia lap tuata amang burun satu hata bahasa inggit na tutu tujulonon lampi pas na kamu jadi pas tuan masudi sa lugut na doot aka keluarga na tinggalon ng burun senggit ma kami butarapol rohanan sida jadi leku paritianon napasaut ulos mahami tuhamu senggit matutu pariti don leko anggo uloson holan bang ulos di daging munuron anggo bang ulos ko dimo tado alani leko datong las maruamu najalo uloson tunggu dia pon leko jadi dia mau permusik nami nalasan ulos mahami baik kamu mah lagu na ubar tu sih
Masuk manusia itu hula-hula si Manulang. Gokon si paimaon jojo nungani harohot. Ima dinaung malas bulung rata setangan demang buru nami. Di jauh hamudo hami. Hula-hula muna naposo marga si Manulang siat dulu sanggul. Di sopyak kamang buru. Sesuai dohot konsep. Naung Maria Raja hita na bodari. Adong dohuwak kami. Ulos si torok rabu. Mangulo si badan. Anggo mangulo si todi. Tuhat tade batado. 5 mahol 5 lebar mahuwak kami amang buru. Ya betul lah. Alai pangiruan nami. Molo sede tu hela nami madoh buru nami. Maju, yang mana sida tulang? Molo sede nai tu pahupu nami ma. Yang mana sida tulang? Saluwinai tu lunai amang buru. Hamu amang atur hot. Mau lihat husuk kita. Ada Kita tutut tongak kamang buru. gabe tulang gabe. Di hamu hela nami buru nami. Pinopar ni na 2 tahun. Di naung malos bulung rata siat tangan ni na 2 muna. Di jauh hamu do hami. Di gokok kamu do hami. Hula-hula muna. Atung macai do hami. Alai ido bakona. Molo adong ada di geleng. Ikut do tuturan. Di sope boru hasian. Doto helak kuna lagu. Rodo hami. Hula-hula muna. Pasahatton. Ulos sitoro rabu. Ulos nibadat doon. Anggo mangulos itu di muna. Tuhatta perdenggap bahasa ido. Asa unang tong diberek kamu. Tipis ni uloson. Dohot. Ot ni rabuna. Alai rohanamina bukaima. Rohanamina yasima. Napasahatut tuhamuna. Asa sahat manauli. Sahat maka pasu-pasu tuhamuna sudena. Pinopar ni amang buru namiyo. Lima tutu. Adorang suhu pasahat tami uloson. Benon nami do songon hata ni na tua-tua. Nama dokon. Asa pinatikok kujur mendatong. 7 luni tapian. Manang tu dia pehamuna. Pinopar ni amang buru namiyo. Sa itu sima dapotan. Akka parsaulian. Lima tutu. Tapasahat. Amang parusin nami. Neng pasahat tulus panggabi mahami. Tu pinopar ni amang buru namiyo. Atong pe kamu mado. Lagu na hobartusi. Lalu untuk kamu ate. Olo mas. Arisan ni borbor barsada. Ima na dihuton ni. Panisa do iton salut namamu yo. Otik sosadion. Ala rodo arisanon. Pasahaton getin boras pirdo. Ala hula-hula muna do. Arisan na do no aeng on tumuna. Jadi sosadion do depan pada situ merono nami. Si titik masih gupa golang-golang parhuna. Otik susadion. Ima anggaran dasar dari saton.
di Batama selalu namang gue itu pas-pasuna. Silupot di pasatamu wala. Oh, Jalo hamu. ina mara ate. Or toralusi ma. Terus marwata te, toralusi na sida mahita. Wala te matulang. Jadi sa limang alusi mami ang kerajaan nami. Songoni. Isang padjalo ni sudin ang pinasa muna. Asan iris matong tibaho binayat tu salian. Oras sabi sudia kahelam. Buru pahupong ng kahangkinan na madjalo. Ipas mahamusi madua nami na mga leyan. So ni maduro nami raja nami. Si monang-monang mahami so na mga pu. Di sudero po nga ni hula-hula namin na toras namin narapa jong-jong na yung lisod. Mula ate makaraja namin. Jadi terhasatan ni nama. Dam dapet tulang. Oh, itu. Asal majo ng sa marbidu-bidu. Raja namin. Nakahula-hula namin. Sarupa do sa kakmu. Cuman perjongjong namin do kotori de syakangan. Ang godang sarupa do kikuatan mo dihami. Raja namin. Adong padok ni nama tua. Dang sudah pulung sejadi sakok balia. Dang sudah atik pasibanan di tangan sesadia. Isa kapirohan namin yan roh kami pasang apo kamu tulang. So lima pagido namin raja namin. Ya atur paparjongjong raja namin. Nabaris 4 piboy. Nabaris 5 piboy. Alana ketutur datang mana siya. Ido. Siya kangas si Siya P2 nomor si P2. Ido berarti do. Tersongoni do tong sadapot hinabaga na tapak. Iko pasang apo mo na toras mo sa martua ho. Ido na ho parsita kami. Gabi. Roh kami pasang apo na toras nami on. Marhite parbuan di tangan namin na susadia. Dang sudah pulung sejadi sakop palia. Dang sudah pasang apo si maduan ng pasibanan di tangan susadia. Bajo godang na godang sopay ba ni siya naman. Sopay ba? Berangkat sudah berangkat.
Diharoromuna ro tujulo nami manomba-nomba raja ni hula-hula muna dison. Las roha nami di patu pahamu selalu una. Si palas roha di patu pahamu. Juhut nomor miak-miak nomor saudara di patu pahamu Tuhan. Ekspetio di pasar tamu Tuhan. Dihatani soba na pinasamu na Tuhan. Martang yang mahami tamat nomor 2 di bata. Asa pakak matutuhotang na tubuh di parsupian. Tudi amu selalu nama ngalaka. Di bata ma nama dia tiamuna jaka persaulian. Matututulang. Urut tusi di nomor soba mu tujulo nami. Das disihidu pasat tami pohol-pohol nami Tuhamu selalu na. Pohol gabe, pohol horas pa diamuna. Asa dohono padonis dua asa diduluk panatapat tuturuat paniliat. Dapat ba dihamu kan duluan. Jumpa ma nang aka nani jalalan. Matutu. Jadi songon di majo, songon hatani sopa muna do pol-pol nami nau jalo ami. Ina marama di puli molarok kita menabai hata. Olo sepakat sikap mata bae nale. Tuha sahatan maratulang. Ole jalo mak, sani bae na sahatan. Tanang pada nama lo. Olo. Asa sahat nauli sahat nadinggan. Asa tinahu mual tiu binay tu panuhatan bedamang mas tiu las dapat tempat wasatan. Bola dong neng majalang lau jalan kamu sih betul sebulan. Jalan asal berkat. Jalan kamu. Sahusom mahita. Atong tikyon masuk matu acara ni boru. Si matua ni boru. Na parjolo mai lupang gaol. Kita sudah usok kita Pak. Maksud tu sono dah hamu kaburu helai. Lupang gaol di kuno boloroisan turut na fotok kamu tu si hamu jongjong. Nah, baru tinodohon na musen namar pariban ima hutapea. Baru tinodohon na musen si matua ni boru. Ima hutagaol, tinodohon na pasaribu, tinodohon na nenggolan, mani huruk manulang segala manik si bolon. Akan aro mamora janame. Di ada waktu. Oh lo. Matutunan baru. Gabi na baru gabi. Ada mana bay? Sia silu bakal dako kamang baru. Jadi songon ima dihamu songon hula-hula nami di parmoding ni datulangon. Kami rodo sude lubang gaul do akadong atubu nami lubang batu pacar naor sude do manuk gadit pagariang do situmeang do hutauruk do boru do sabadan nami disok mahami jongjong selalu na. Jadi mulai tema di Tuhan kuberek kami songon ulaun ni datulang namion bagak do kuberek kami siang giak ma kemudian nyari lam tu bagak nanon dung tapaporhat datulangon siang giat ma tumibu tarapul rohamuna di parporha ni datulangon adong do di papunguhami sautik marang sosadia pe annoni balas marohani padamu las marohani tortimuna matutu kamang baru. majaloi olan otik do olan songon gatini karangapunga do naboy terbaik kami mangurupi hamuna Matutu. datulang nami mau lihat ya mak Mau lihat saat kami Tuhan di pertubun nami. Jadi
mai tuhatta maulati nang kita salubna ido sidohon niba tuhamuna no ang katulang niba no ang ison lai niba dos marohamuna lai asa gabe kikiro kamuna ina marhula-hula marboru jadi sironok pu sada mahamuna salubna Gabi anong boro. gabe dapat paso-paso hamuna ba ima siron nami dan keleng muna sutapea Boleh ate. Songoni pe torosopi gahami rono ang setarulung ba marwa benom hamuna alana man tang marpirik kami jadi manam polok penom manupaki kami Ijabu tulang. hamuna tulang Ijabu mang boro pasat tamon. Olo, ima siron nabi kabana ijabu man nung Oh ido, boleh ate mang boro, boleh ate mang. Dia pe belgani rohamu hujalo hami dok kamang boro. Wala ropi hamu ngalas roha nami. Jadi setabi gurang mah di punguan na marhabot ni roha pala di tikyon. Di hamuna raja ni hula-hula nami marga situ morang. Dak katahonon nami dobe niya nate amang raja so pasahat nami dobe. Olo. Alay dos marohat tate. Olo. Dihita boru si matuan ni boru. Los disomma godang sopan non. Disomma langsung godang pohol-pohol na sida tuhita mangiri waktu. Alana waktu on na bodari ko saat do tu pangulan ni huria jam 5. Jadi dok rohan yan raja joloro mahami asawa tahu kami na pinasahak nami ate. Dak hatahonon nami di tangan nami dobe. Ate ama. Baru samuro hamu. Ate ama. Do. Iya babat. Jadi tersongoni mau lala di hita boru. Meluboy pangidoan. Najagar di jolo godak sopa lau somma godang liat omma tapasahat. Songod dalat ta mangurupi ulaut ta sadarion. Songoni majahulala bolo hami jolo pasahaton nami do. Siluan ni tangan nami songom mangurupi ulaut sadarion asahu hatahok kami. Gabi ama. Tersongoni mahulala. Bolo dung songoni pitahuma. Jadi dos marohata. Ngados roha. Ate ama. Ido. Iya. Jadi songoni ma raja nami. Raja ni hula-hula. Dison neng rohami. Manobang. Huhut maniu rajai. Hamido raja mangido totor nami. Hauma mangido. Oh ido ate. Hauma mangido. Pada nami. Gabi ama. Di tikyon. Di parsarima tuaun ni sima tua nami. Oh. Jadi amang pada nami. Gabi ama, gabi. Asabor hatami manopo raja ni hula-hula nami. Bayan maju amang godang dala ni. Jadi soni mak dihamuna raja ni hula-hula nami. Nakin molosyan hahani pertubu nami. Dihami akka perkelengom muna si akka ngado si nomor 2 nung ngadihataon na sida. Partikenon saha matuhami perkelengom muna hela muna margahuta kaol do rombongan. Raja nami diulauta sadarion ima di persarimatuan ni si matuan nami. Rodo hami geleng muna perkelengom muna. Kopar tu laut ta sadarion. Raja nami. Di haroro nami apala di tikyo tungpes torop sopiga hami. Las marohamuna. Dison di haroro nami adong do. Hupa pungu hami. Songon mangurupi ulaut ta sadarion. Tungotik sosadia nabuhi tarpatu pahami. Songon na mangurupi ulaut ta sadarion las marohamuna dang natuis nami palias may. Molo tungpe na makulit kami amang raja di ulaut ta sadari di papainan nami sayang dia ma palilingan langom may dihami akka parkelingom muna asaro konon nami ma songon niputa si jolo-jolo tubu di si jama di si na hupatu pahami asa titit don natinopa golang-golang bay rahu na otik sosadia na boy tarpatu pahami songon na dalan nami mangurupi ulaut ta sadarion
saya mata de batama na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Sidoboti kami maulate diuduti. Jadi mauliate ma dituhatta, mauliate manang dihita tarlumobi ma dihamu, rajai hula-hula nami situ morang. Dison, rodo kami ima borumuna, si matuani borumuna siap marga pasaripu. Pada dahon, nadohot marhabot diroha, turut berduka cita atas meninggalnya tulang nahina holongan namion. Tulang nabasa disadani roha nami. Toho doi sisada anak sisada boru dur rajai lang pehami boru tong doi anak di hamuna alani amang ba adong saotik sipatu paun nami songodalan perbuih di tangan nami laho mangurupi di rajai di hula-hula nami hobar di adat na hobar sepasatau muna maredupun hula-hula molo otik susadia be naboi tarpatu pahami tulang nabasa asa totong madohono titip mana tinope na golang-golang pangarahu na otik sosadia si patu paun di tangan nami marodopo kamu rajai hula-hula nami situ morang amat tadi batama namanggohi dia kapasu-pasu jadi totong may tutuk anggo di ujung ningoluon Tuhan di batado no botoy jalo tu takas doi songon hata di tuhatta long tajalo di bagasa tikion amadok martua maak kana mate di bagasa tuhani olat niot dutu di dokter di ay masohot manasida sian nasa paru kilon le jadi si sada tua do hita ala nido nang dihamuna rajai hula-hula nami bagi kita nggak ada arsak lagi karena tulang ini sudah mertua kita penunga mertua jadi asalas marohat tadi siate di hula-hula kusaluhna asagabe si sada ulau si sada tahi mahita tutu malang songon dia be dia kabarkat asarap makamalati omma ita tua dopan di debata omma si pangidon nami tuhamuna dirajai hula-hula nami jadi walau songon pe anggia ma tuhatta ma nama masuk-masuk kita saluhna Tuhan memberkati kita maulati amin jadi tapi tama godang tate jadi ope emang pada nami di dalam pasatu tupak nami gugu nami mahami naniula di tangan nami maradu porajai hula-hula nami semua orang asabay mamang godang na hobartusi. Jadi itulah sebetulnya anggo hela nami, anak nami ikut di sini.
kerajaan yang boru alani di bagas tikyon dinang roha umada potok kami. Seido di acara pung namin na parjulu. Bulo rogel leng kutapotan do gelem nate. Rojo kami ni asong na maul hamu bahira-hira mang boru. Ba lasrohat na tulang na basa. Alayala partikianon na hubera na kanya song na madese ko sahay may na langgo jamopat. Ido? Jadi ba mauliati ma raja nami di haroh muna di pol-pol muna Tuhan bi pamoro muna gabi jala horas manong sa may raja nami. Mauliati ma atong bojo sa Jabar. Rojo sa silu pangkaul. Bojo tuluan na. Bagi-bagi amo kamang boruda, ina mana dong sehugora nakit baru betul itu marga. Iya. Kuta kaul. Dia di mana esok? Dia biri dua, bir. Bojo bir dua. Sebelum selesai ulah dok masa hujai waka sepatu paham. Bojo. Dan baik matulu siap pudan nak kita naron na hugura Oh, siap pudan. Marga ata nak namang baru. Pas 1.000. Ah. Dang namar dikada. Dang namar dikada ku situ lipat. Pasir naik. Pade nama lo. Masalah suruhan nami. Di paroni yang kasih matuan di buru nami. Atik bolo tung namula penon nasida dalam litang yang nami horas di perjalanan. Horas nak kami. Asa tinahu wal tio binay tu banu hata bayan mas tidak bertentu sahabat. Masuk matu boru si abolona si manulang. Boru tua-tua manulang perubah si burian. Oma terakhir boru. Bolong kasih kopi acara di boru. Tikyon sama tu na tua-tua ni huta. Jadi di hita, no papa. Na tua-tua orang sada 224. Di hita na marah-marang ki papa reda puta si Raja Pasaribu. Ala adong do aik si tio-tio na binasa ni rajata hula-hula ta asar sok kita mangidup pida. Nah buat kamu tu sione. Lihat minum hula-hula puna. Romamu na tua-tua ni huta nami. Na tua-tua ni huta on. Laos manghiu madoto na tua-tua lorong sada 224. Laos manghiu madong saulaut. Mirohan nami dokok kami. Maha dohay merlopat di gudua di nasuat ditolon at dodaina. Sobu duas nami lebih kamu na di patu pamuna markas itu orang. Alai beton hatan itu dua dohon nami bagok dan nomor hal tu biar. Horas mamu markas itu orang ma patu pa. Cobu akka per 33 nama ngalpon. Alai itu tulang au tu buri tu orang doau. Molot tungoti penon ne papunguna per 33. So tung gabi ataho. Mol tung gudang unang puji da tulang da. Wabe non imana tolak guguna nami per 33. Mau lihat mak siduk 23. Sudah hata mana kamu? Gabi. Laporan, buah laporan. Untuk dosa Rion. Nami rodo hami sian dong sa ulaw ni abang udah Pak Nisau. Dong amar hasik bangwarnyo. Ate. Jadi sidohanon nami ba abang udah. Tungoti penon sosadia nabui terpatupan nami. Terbain nami dongammu seluruh. Bangunang nilai na iberek. Bereng barohan nami. Dangi? Unang iberek ko mo si ihitungi ho sampai hupu di barisan nami yo. Huboton yan dongan na dongak ko naruham. Habela biga halak do naruham. Ope mekel pa di sini. Dangi? Ope hiabe keliman. Idol las naruhak ko iberek ko baba. Senyum mido maben semangat dongam mo. Dangi? Bolo tumpe otik susadia nabui terpatuban ni dongam. Unang dili na iberek. Sado las nirohan nami ma bereng namar dongan sakarejo hita. So ngani masih dohonon nami hulala hita nasa dongan mangalui ngulung-ngulu sige siapari. Tarsong ngani madangi sa hupasahat tu na dua ni utata manang dongan sa huta. Mulai ates. Jadi mulai ati di Tuhan, mulai ati mang nang dita sa luhuna. Jadi sian hami mang na siya tunga-tunga ni STEM. Kale nabudari etong dia dong songgok rohate bahasa dang STEM bahasa dong sahuta kan songoni kira-kira te. Jadi atar sono do lekku. Nyan na dodon tinggal di sodo. Nuju. Ale ngasanga tidak tepat. Jadi hodo lekku na manoruso. Jadi unang salah do di peratura. Unang marsugut daduan bahasa sianu boy amidang.
ada pok rambekan leko kan. Nah, jadi ala nima. Jadi adong do tapatupa siat tonga-tonga ni arsat tay leko. Nah tapi gudang so tahun ini nate. Alai molo petungan non. Kurang adong kurang sikok no. Bodo pasikopot tay di tonga-tonga ni arsat. Jadi si dohonon nami leko utik susadia. Natar naipatupan ni estemi. Nyan angkarat tadi. Dus niruhat tadi. Ali si dohonon nami. Saya gudang mal pinasu nate leda. Jadi si dohonon nami muse dihamu pinoparnya mang burun. Babuy ma bahama dohonok kote. Sadok sada mahamu bah. Dus rohamu. Asalas rohani na dudueton madapoto Tuhan na. Ini masih dohonon nami. Siat tonga-tonga ni ari sana teh. Soalnya mahulala. Laten. Mi, upang idohamen no songon musik. Roma hami pasaton lau sisima tersongon maniuk-niuk manabe-nabe akan apa tuh manabe tersongon ima pangidon nami. Buah amang sosok do songon ni. Ulah kami korodo mah dapat kamu maniuk kamu anot tulang. Amang na dua-dua. Songon ido. Oh ido. Ulah tunga dong si benemu maju pasahatamu. Songon ido? Isi mana susah pohol-pohol mutu kami na patuk memohon. Oh ido. Baru kami nama palosi melate mah. Gabe mah atong nama lo nami. Gabe mang. Naing Roma hami mah dapat to bonasuh di bawah seperti kiano ban majamang musik na naho partusi. Huboto kami ning ganulo sa dero pinatupan niya kanatuto nami. Gabe mang. Naso pala huboy hubilang hami sada persada. Na pasti natuto na mo masudi na berperan dilon nami sa dero. Asa usuk kami jok kanatuto nami bana. Gabe mang. Maju. Maju. Sama. Ito na elek kasi madongan saure. Pardo buah
Ida biso pambi bitobu Ida siol mudo siol Ida sihol pala marja batangan bisir maham boto nabi si dari maham boto Kamu itu Bang Usi, kamu jokotnya pusi-pusi parusi. Pwede na malo. Asa binain. Hinahumul tiyo binain tupan wahata bayam mas tiyo. Las na po tutuwa sa atat. Lorong-lorong otak lagi. Unang jatuh Peter lain dapat taruhan. Doh ni doh najuju dengan set duluk set tonga-tonga doh set taruhan. Asa tabasik ko pon.
Dos ramu boru sahalat. Oke Pak Putih. Maju jungon. Atau mulai soni tahu lagi soni. Boru. Jauh baru perdulukan teruan di pasaran. Oke. Halo. Boru sudi. Isena tolak. Ikon na tolak dah. Nah, Robson. Isok kamu son. Isok parumai. Isok boru. Sudi mah kita siap pudina. Nah, atap tusikan. Sudi mah nok kita di pudini rudangon. Berkeliling tolu hari baru buat tujabu. Nah, sangan di sodo pe kita sutro ita uson. Asa tasi kopi acara tak. Usok kita uson. Oh, gabi emang. Takas do pakilala hok kami de gabasa ni debata. Namiya di parsoron nami di parsari matuaw ni natuto nami yon. Masay gudang do hujalo kami po na nauli po na riniggan. Baik pe siya kami na marhamarang iburu bere. Baik siya pangulani huria. Tarlumobi siya nakaraja ni hula-hula namin. Raja ni dong asahuta lorong sada 2 at pamareta na tuto ni huta. Nangakaliale. Alani sudi huwa mula tiho kami madigabasa ni Tuhan maritik katangyang natuto namin. Asa dapo masong padon ina matua. Asa ay marjula matong siya kulang-kulang di batu. Hata kapasu-pasu na pinasaan niya kahami na marhamaranggi. Natuto ni huta kana hula-hula sa luna. Pamareta na pangulan ni huria. Ang giat mahuwa po hami martonga di jabu. Bahay ma di hami sada godang amang. Berkali kami toluhali. Patuloli di buat tujuan. Dari dihorasyon. Baik namang baik. Besok kita sudi. Amang rari hamu suhu pulon nami. Nunga mang. Gabi matutu jala horas dahamu suhu pulon nami tikio petong. Asa tatutuk masongon. Tuan ni godang ta sarapok masongon silup-silupan di nama tuai. Silang lang uruk-uruk metong silang lang ay toba. Tupahan ni ulot ta sadarion. Dan atong darong namang rungut. Nama tua totong marlas neroha. Suhu nami di nama nutuk godang ton. Hom hamu di nganam numuna. Melalung sipulan nong sahak pe bobo nami tu hamu. Gabi.
songgok may atong siburuk songgok may tuwepea. Horas mahami suhut, suang ni hami pada muna sinaya. Patutu. Ikiop sa ma tubo na suhut, mulai ate. Mulai ate mama, berkeliling kita semua berkeliling. Gopeng Mahela, Las Maruham Majaloy. Oke? Baik malah satu gugum menguruki perkoran itu tuh. Atau hari dia ingatkan polisi pudan kan? Oke. Atau malah sikok besudi, sahara memimpin dua. Perpisahan. Lu kamu. Ibarat tangiang, inti tangiang, untuk kena terbaik kami perkoranmu. Ada yang lebih kurang. Tuhan ini memang ngajari sana sehat kita sudah. Makanya kita jauh di bata amanahnya marang kan berlagi jauh. Oleh Tuhan di boto hodo di bagian partikiano. Dinausi pula di Tuhan dia kami nama lembaka udah nami ini lagi bertuau di dalam. Allah ni Tuhan saya lam terbaik bagi kami roha. Sangat sia dot roha nama siap Tuhan. Kasar dan nang roha nami salukna parang kamu. Oleh Tuhan di bata jauh ba. Nah hurak malo tapi kami ngajaro siapa. Alay posto rohan kami manangah pinarikot di ulu namyon bukan merasa-rasa adino di ojo ang dalam posto rohan kami napasasang ni Tuhan ala ni Tuhan sarok kinari sinalaw ko kami Tuhan lawan-lawan awalannya di paradiana para sarok kinari Tuhan ini jalan patugu hapos jam namin Patugu nang rohanami Tuhan ada tomar jiot hibul rohanami lahor pasahaton amanami nyon tuh ada pamu ada gabidot iblan anak puna tuh para jauh di jalin laju kuat orang atau oleh Tuhan di bawah jauh bah dia setokin nari yang kami oleh Tuhan di dalam homar siang totong mal Tuhan ajari kami nanggaw na narikoti lumumi mga diara jauh song niro nang kami taluh na ianak kornina tua-tua namiyon taluh na puparan na mulai siyan anak kona sa prodiak kapahong puna taluh jod kami berdosa maradokon na tua-tua namiyon ditikingon alani ang kiap na alay Tuhan o naman sa honi siyang buku perningotan siyang dawang na uhaulong niya kami yun atong alay Tuhan nang ihope aba di patuhan namin sa luna rodya kap na parmon molo tungarong dahil at kadusa dohot pag ngalahon namin ang susuman marada pagko di jikingolong bos doruhan namin yan kapartahalam mo sa doktor kali amang natura-tua at juwang may marhitin at kapartahalam mo ala na nang buhay behami magkatay dohot to sa onari alay na maragama dohami dala martuha gabi hulok han ngamar hidup pertahalam mo alay sa luhuk nai totong nomor guru tulong mo ni rohani ni bata alani os rohan nami dapo ay natiyo dala dapo kas ni roha mahami isa luhut na paramon ipudihan mo amang nadua-dua nami diho madamang nahuwa holong nami mau lepetik songonina boy dalam nami lao panosoni sa luhub na kapangalaho nami ijikinolum ang giyama sa ituhanina wala hapon di hami akka sa luhub na papanan nami sa unang marpapalos tuhani yakahada ko nami marana dua-dua atau alam Tuhan upasata may sa luhub ng ulo nami ato may ibaga sa tanyang nami postrohan nami manangahapi na ubang dohami sa leho ng muloy. Alagi Tuhan, perdusan na kurang dohami kahit dimulong urasi mahami sa loob na siya nasa hadosaw nami. Asa tutamahang ihabawran ni baso-baso. Jala doktong madjalo, las ni roha.
nasiam oi atau ngalah di bata Jehovah amanami osdorohan nami dan doh kami tuho tanyang nabion jalon nai mari jalakmu Tuhan Yesus Kristus si bangun kami amin. Oke, Ima terpisah terakhir kita sudah tutup. Alani sesebulan kita bisa sedih. Asal terjumpa boleh dibuat. Darong beda budi diganggu juga dan darong beda budi sama-sama. Kami Tuhan muna kasumutot kamangara di dihabu sa lupa kasumutot melihat teman itu. Jadi seorang mana deh kita saya tunggu-tunggu di Buriata ada orang so termulai acara berjudul pasahatot si pasahatot bukan tuh angkara dasarkan sektor atau di sisi deponya jadi ada hubungan dan pasangkan saat dapat dikerjakan. Mau lihat bapak dulu pasangan itu ingin basai siapa pemimpin yang kita dulu bulan halan dan juga sana lo kolom nadona di bagasan sadario di napatu paulota espasor majuani ada dua baga ari ker ari adalah lasrohat pasaluna baga ula-ulon yang alung namarin tumur sulei bulan alam dengan di bahasan itu jadi siromalon nami Tuhan musuhi keluarga marhiteon patuatnya amangon anggiat matujulannya rion suri akapinoparnya amangon siap-siap akapinoparnya amangon na tinggal hona dapat maafkan ni dua muna jumpa akan najinalahan dapat akka kapalan naloma mahu tujulannya rion sada marohamuna di pinanggal honi damangon jadi ison arong di patu pahami sian angkara dasar lima amang panisa dua amang sinisa kita dengan patu paham angkara dasar sian puriat kai lima sian diakoni susah dia pe nanti natupan di puriat tahun sian brus mirohak tadi kelas marohamu majaloi udang ma pinasuna mau lihat ya mak. Nasa jolma ikon mate ikon mago si buki laus tatorso. Nasa jolma ikon mate ikon mago si buki namangolu ikon mate asatu Dari gondong kebake jalai koto abake asa sobo bakili Tuhan sangkapo Bagasan guarni di bata ama dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot guarni di parbadia amin ahudo ay heyon dot ang luan ni na Tuhan Yesus na manguludogan na porsiya di ahu atik pe mate ibana jalang mate be ibana rodi saliding niliding na martanyang mahita
Ale Tuhan de bata ama nami na di banogidjang. Nung nga dinako anakmu Tuhan Yesus Kristus tuhamatian ala ni dosa namin. Jala di pangulhodo ibana asa dapotan hati gorandot hanguluak kami. Asi maroham di hami. Saya jari jala apuli mahami. Asa unang madili hami ala naung di jauho dengan namyon. Pato guma aportion nami jala pabengit marohan nami makirim di hanguluan sugot. Asa unang mga dungi hami songon si pelebego na so marpakirimoni. Say taiti marohan nami tuho. Ay hodo si pangapul. Jala hodo haposan nami. Namasigat tung tuhodo kami sa rodi hasusudan ni Tuhan nami. Amen. Uriya hinahalongan di po na makabot ni Roha. Keluarga besar si Tumorang di Bagasan Partikyanong. Hata ni Debata. Song Dalata. Talumubi di keluarga besar. Laha patuluson sakapta. Laha manaruhon mata na taholongon pinalampar satu kinani. Tersurat di Tesalomen bidu 10 ayat 10 solamman dia fisik. Hari-hari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagugon si tutu diiyak do 20 tahun. Jala hinadinggan na sila do hangaluton do halo jawm. Ay hatop si tutu do lahosal ku jala habang do habang. Ido sa laho pataluhon amata na taholingon tuinganan pasato kinani. Di Bagasan hasadaw ni Roha Mamuna patuluson akaw daw akka parbulat-bulaton dot akka parbadaan marhite nung tangduting ulut ta so padohon amat tanya tawlingon nanang tataruhon tuing ng pasatok kinani Tuhan ma na margugoyhon dot na mga puli keluarga besar sa Tumorang na binigay kung saan na paparang ni upong parasyan Bagasan Partikyanong. Amen. Kita. Siyan bukuin na nomor keluar terbuling. Lohasa tu Jesus tu nada. Say dagami jago pa maho lawan dot labong lak nyon do di saliling beling na. Amin. Ditutup. Balik hilang nomor 125 laos ditutup. Batu padok aduh
lanjut sama musiknya ya. Lanjut. Langsung masuk. Oke. Ngalah lebih li dia. Lebih li. Water pass. Woi. Abu. Mahabe na tamang giseri be. Abu be. Aduh, buru masuk kan. Buru. Tanggung dota. Mari di stasiun bukit di nomor 770 saya. Ayat saya di ayat 2. Sai Kristus dongoluku. Sai Kristus dongoluku la mate utung do la sta terus. Sai Kristus dongoluku la mate utung do. Tu si do la rohaku. Tu si masih holdo. La si tu rohaku. Manopon Yesus ki. Dilakung ni Tuhanku. Sai mianton diki. Ale marben situmorang. Siya tado do permulaan dagingmu mulak may jabetano. Alay Tuhan debata nama no paho. Doho Tuhan Yesus Kristus na padoko siya dosa. Do di parbadia nama Joho Tuhan uluan na surasuda. Ima na mga ramoti orbu ni bakem paimaro ari parpudi. Amen. Kaya markaida dua kena porsia. Bisa menangani bisa belakang. Aku asal nang sida datang jakan marturut di area di sudah ni bukan. Ya porsia ka na boyo hita baju bang bisa disurgoi. Jalan mari apa? Lemat tinggal mari kami. Dan dia itu Tuhan di bawah nama masuk. Ketemu para bukti. Sonang mamodo Onang manduai Namaradiat Sian ulaoni Nani ulamu dihajol maon jalan mangi utotu surgo Katong ramado mahita di tangiang ali amanami. Ali amanami dan berbincang saya berbahagia mawarmu saya roh makadajon saya sabu malomani roham di kosong berbincang Lewat kami dari menunggu siapa hari saya sama sekali sampai sana dosa di dalam terus terkali gunakan itu kebetulan kedua makan perago ayo hormat kepada doa roh yang sangat sering Amin. Nasini rohani Tuhan Yesus Kristus. Kurang nasi debata ama. Dohot person di parbadia ma. Nama dongan kita sadarion satu rodi salilin di Amin. Jadi mari kita los ditutup tukak dengan. Iseo ale ale
Tuhan Yesus ai torope ale ale na di hasiangano saluhut na imasali molo mate dagingon namar kolong rohai ale ale dohot dona tading do sudenai